Chilango chomwe kampani ya TNM ndi atapatsidwa ndi chakuti apereke chipukuta misozi kwa makasitoma awo chifukwa iwo anangoweza mabando mosapereka warning. Lakuti mabando anangokwera lonse tinangodabwa kuti mabando akwera sanatiuze kuti mabando akwera. Masiku ena amapezeza kuti ngati akufuna kuweza bando apezeza kuti akwera kunena kuti kuyambira tsiku lakuti kupita mtsogolo tizakweza mitengo ya mabando athu mene muzigulira mabando athu zikhala zosiyana ndi mtengo apanopa. Nde zapezeka kuti iwowa anangokweza mitengo tonse tinangodabwa kuti mitengo yakwera sitinauzidwe. Nde abungwe lija la makla anena zikuti TNM ndi Airtel apereke chipukuta misozi chikhala chipukuta misozi cha mabando amene anthu anagulira mabando. Nde wamkulu wa bungwe la makla Dr. Mayamiko Nkoloma atulutsa chikalata lero kuti kampani ya TNM ndi Airtel inaphwanya gawo 76 la malamulo a Communications 2016 Act lomwe limanena zikuti ngati makampani wakufuna kukweza mabando akuyenera kuti adziwitse makasitomala awo kwa sabata kenako azambe nokukweza mitengo ya zinthu. Koma iwo Airtel ndi TNM omwe onse anangopezeka kuti akweza mitengo sanadziwitse makasitomala awo. Tizene zoti sanatidziwitse ifeyo tinangodabwa tonse mabando akwera moti anthu ena tikumaita kudandaula kuti bando iri imene yakwerera inangokwera mosadziwika bwino. Nde pachifukwa ichi bungwe la makla lomwe limaona za community Malawi anena zoti chilango chimene akhangati ngati apatsa akuyenera zoti apereke chipukuta misozi kwa Malawi chifukwa choti anthu anangozindikira kuti mitengo ya mabando yakwera osauzidwa zomwe malamulo a communication samavomera zimene. Nde tonse tiziyembekezera kuti chipukuta misozichi chibwere chifukwa apereka ndithu kanthawi kuti zimene zizichitike mpaka napachani pa 31 mwezi omwe uno. Kwambiri so izizi abungwe la makla anazifufuza kwambiri chifukwa chokuti abungwe lija la Consumers Association of Malawi kama anakadandaula iwo ndi bungwe loyima poka lomwe limamenyera kwambiri ufulu wa anthu ogula kuti zoonetsetsa kuti zinthu zija zikuyenda ngati mmene zakhalira. Tangodabwa kuti ife anthu ogula mitengo yakwera koma osadziwitsidwa kuti mitengo yatani ikwera yeti aone makampani akulawo. Umwe ndimene zakhalira pa nkhani ya mabando pamene ndiye pa nkhani yathuyi. Osewala wanga subscribe kuti nkhani ngati zizikupezani kufika nthawi imene ndikubwezeni nkhani ina mwaoma nonse.